Mesine ngoklok guys, mesine ngorok, sirahku mumet, metu asap putih di mesin mobil Panther warna hijau. Mesine ngorok, nggak tahu bagian mana yang rusak, keluar asap putih di bagian bawah kolong mesin. Nah, ini bagian belakang knalpotnya aman, tapi suaranya ngorok guys. Mohon review para suhu, komentar di bawah ya, tolong ya masukannya. Terima kasih.